Nyob zoo na, hnub no yog hnub vas thib 16 lub 10 hli ntuj xyoo 2025 na. Kuv ib tsoom phooj ywg, tseem ceeb tshaj plaws yog cov nyiam nyiam nyuj sib nraus na, nyob rau qhov txhia qhov chaw yom, nej leej twg toob kas nyuj coj mus tu sib nraus na, tus no ib tug na. Kub zoo nkauj tus no, me nyuam ntsuag nyuj 3 xyoos xwb na tus no na, 3 xyoos nyuj xwb na. Yog nej coj mus tu kom txog li 5 xyoo 6 xyoo mas kub zoo nkauj heev. Taub hau loj ntev zoo nkauj na, tes taw npag. Tus nyuj no yog cov nyuj siab tsawv. Nej leej twg xav tau hu rau kuv tau na. Kuv coj nej saib li no xwb, kuv coj nej mus saib ib tug nyuj, yog tus nyuj laus uas kuv twb tso tso rau nej saib lawm. Ces tus ntawd los yuav muab tso tawm thiab na, yog leej twg tham txog, leej twg hais muab txog li lub siab nyiam ces tham tau na. Kuv yuav coj nej mus saib tam sim no na. Tus no na ib tsoom phooj ywg na, tus no yog ib tug nyuj laus, nyuj muaj hnub nyoog lawm na, hnub nyoog 6 xyoo lawm. Thiab tus no yeej tso tso sib nraus dua los lawm na, nrau nrau hauv paus kub nqia tag li no lawm na. Tus nyuj no yog ib tug nyuj kub zoo heev. Tus nyuj no yog ib tug nyuj nrau kub na, ob tug kub no ces nej cev tes rau yeej tsis tau li na. Ces yeej tso tso sib nraus dua los lawm, tab sis yog vim rau qhov tias peb tsis nyiam mus nrau uas twv nyiaj twv txiaj los yog ntawd ces peb tsis tau coj mus tso nrau pem nim no hauv tej chaw sib nraus. Peb tsuas yog yug sawv daws yug ces peb tso sib nraus saib, muaj ngas tej peb tso sib nraus saib xwb na. Ces tus no yog ib tug nyuj yog thwb nyuj uas nim no tsis loj pes tsawg, tab sis kub zoo heev, kub mas yog kub txha, kub zoo tshaj plaws, kub loj tshaj plaws na. Nim no kub ntev tshaj plaws, tus kub no muaj ob dos na. Ces yog nej uas tus nyuj no yog ib tug nyuj nrau kub raug zoo tshaj plaws na. Yeej ib txwm tso tso nrau tab sis los rau xyoo no ces muab coj tuaj tso maum lawm na, coj tuaj tso maum rau hauv tshav nrog ib pab nyuj li no lawm. Ces yog li no nws ib nyuag yuag zog thiab uas nws lub kauj ntswm poob lawm. Yog li no leej twg nyiam cov nyiam nyiam nyuj sib nraus na, leej twg xav tau nyuj nrau zoo, nyuj kub zoo, nyuj nrau kub nrau raug zoo, nrau kub nrawm, ces noog tus no tau na. Yog leej twg muab txog nqi thiab tham txog nqi ces yuav tso tawm, rau qhov tias peb tsis tshua nyiam nyuj sib nraus thiab na yom. Tus nyuj no yog ib tug nyuj tso taw los xwb na, tsis yog nyob nyob tshwm. Tus nyuj no yog nyuj yuav sab Moos Cab los, nyuj tso taw zoo zoo ib yam tso qaib dib los na. Ces yog li no muab tso tso maum lawm thiab, leej twg xav tau los hu tuaj noog tau na. Hu rau tus npawb xov tooj, kuv tus npawb xov tooj yog 98941959. Tus npawb no hu tom WhatsApp los tau tag nrho na. Leej twg txaus siab hu tuaj noog mam li tham tus nqi na.